Ya, amin. Fatihah Rahman nggih. Wonten iki. Iki pundi nggih? Dan wis suwe ora ngaji. Al-Qaim bisyariah, Al-Qaim ma'al mujahadah. Niku. Lho. Nomor pinten? Sekarang satu kausan. Wis dawa. Dengar kula kok. Nggih. Al-Qaim al-Mujahadah-ipun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kam lan pirang-pirang bainama yakunu. Ing dalem antarane ana sapa wong kubi amrihi kelawan perintah Gusti Allah min anwa'il ibadati saking pira-pira maceme ibadah wal mujahadah at-taklifiyati kang bangsa pekerden wa baina amalan ing dalem antarane perkara yakunu kang ana sapa wong iku bihi kelawan Allah taala min anwa'in nafahati saking macem-maceme peparing arrobaniyati kang bangsa pangeran. Sangat berbeda antara orang yang ibadah mujahadah karena diperintah dengan orang yang ibadah mujahadah karena anugerah. Itu beda. Tuh. Yang ini ing kunta bi terus ini apa ing kunta bi kita doat dota. Tang puluh papat. Bima syadah aku. Li ana manfaatnya andalika wa bagi Allah niku. Iki sing bener sing ndi. Lagi ya ganti anu nih, apa muka dimai. Lah iku mang ngoten. Wis, adi beda antarane wong kang nglakoni salat merga diperintah dengan nglakoni salat karena anugerah seneng dilakokno karo pangeran. Bedanya bagaimana? Lek sing karena diperintah, karena syariah ini sudah barang tentu, yo kadang males, yo wabot, tangi barang rasa-rasen. Tapi kalau karena anugerah dari Allah seneng hari buka, oh adem barang bisa hilang. Seperti panjenengan datang nanggih omai rondo teles. Sing pertani mergo tas adus lagi. Mergo datange niku diperintah krana dikongkon. Itu tugas. Entah tugas membantu pada dia. Ini waras-warasen, tetap beliau sesuai waras-warasen. Tapi kalau datangnya niki ora krana tugas, tapi hati karena terpasung, hati terpasung niku nopo. Iki krana anugerah saka pangeran, cinta itu anugerah. Karena nggak bisa diusahakan, nggak bisa dimoi cintanya. Anugerah datangnya niki semangat. Wis durung subuh siap-siap meneh.
Surung subuh siap-siap. Semua ajaklah sakaruni. Kenapa? Karena dapat anugerah rasa cinta. Makanya ketika orang itu ada rasa cinta kepada Allah sehingga menghadap kepada Allah, niku tenang dan sholat barang itu tidak ingin keluar. Makanya yang benar aqimus sholat. Tapi kalau karena perintah ini biasanya bukan aqimus sholat tapi fi'lus sholat. Padahal gak ada perintah if'alus sholat enten. Nah, jadi malih kaya pokok sing penting netepi syarat rukun ngoten tok. Nah, kaya wong mendaya pokok sing penting wis cukup dan kepengin mulih. Pikirane barang kepengin mulih karena enggak mungkin. Seperti ini sholat seperti ini susah. Walaupun dalam keadaan sholat tetap enggak bisa khusyuk. Mocone barang yo pokoknya sementing cocok anu ini tok, ora jelas kan gak mungkin. Jika orang mendaya niku karena untuk netepi syarat kan kesusu-susu selak dindani kendaraan selak opo kan. Nah salat di ngoten dicepet selak turu selak ngelenting selak mangan dan selak apa-apa itu lagi gak bisa tenang semacam itu. Tapi kalau karena cinta sehingga bisa mungkin nempet temenanan anugerah niki saged tenang gak ingin kemana-mana. Mocone barang Bismillahirrahmanirrahim menikmati. Nah, mulanya wong kaya ngeten niki sehat karena sholatnya bisa rileks, awake rileks. Santai semuanya. Artinya konsentrasi lho kaya kadep nang kekasih niku kan ya. Apa itu namanya? Bisa menjadi senang ngoten lho, marem. Mulane sakit bisa hilang karena ketemu kekasih kan ngoten ya. Niki salat barang niku tuwenang. Rileks, santai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Karena nggak ingin kemana-mana. Biar yang ingin kemana-mana itu biar Pak Surip mawon. Kan Pak Surip almarhum kan kemana-mana terus digendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana kan ben Pak Surip ya. Gitu. Itu beda betul. Dan kemarin dikatakan kalau engkau betul-betul ibadah ini, kalau betul-betul engkau konsis dengan perintahnya Allah akan dimudahkan sebab. Siapa saja yang konsis komitmen dengan perintahnya Allah pasti dimudahkan sebab. Pasti bisa melakukan perintah. Tidak ada orang yang tidak bisa melakukan perintah. Loh, saya kepingin sholat, betul sakit. Itu berarti kamu tidak ingin melakukan perintah, tapi ingin melakukan sholat. Padahal sholat dikasih perintah bagi yang nggak mampu ya. Kalau kepingin haji, betul sakit. Ya lah, bukan sih gak krono ngelakoni perintah. Akhirnya berat. Kalau kau melakukan perintah, orang yang tidak mampu gak diperintahkan haji. Nah kalau ingin haji terus ngomong gak iso niki kan tenang betul sakit. Nah, akhirnya pikirannya kalau yang punya keinginan akhirnya pikirannya itu panas semua. Gampang setruk. Ini mulai kepengin haji mendem setruk kuwi kan. Lah iku ketoke kepengin lakoni ibadah haji. Tapi ujung-ujungnya gur kepingin nglakoni perintah. Gur kepingin nglakoni perintah. Nah, dianggap haji umrah niku hanya kelenceran. Makanya kemarin itu saya delok berita nih. Ini kalau hakim sing dipateni. Hakim sing dipateni ini kan. Lah niku sing mateni dijanjikan kok nek mateni dhek duwe terus diumrohno. Lha kaya piye ngono.
Cuma ini di umroh barang ini. Mata nih, gua karena beli so. Ini bukan dia. Masya Allah. Sing mobilnya dikoneng aku ditabrakno sawit nih lho. Sinten niku. Kula niki kudu guyu alah iki lho. Dianggap iku. Jadi kalau kita betul-betul lakoni perintah, tenang pasti bisa. Karena yang tidak bisa dan kita tenang. Gak iso sedekah, gak iso kurban, gak bingung. Kenapa yang gak diperintahno? Mergo apa kan kayak modal. Kurban gak ada modal, ya modal madil. Gak ada biayaan kan apa? Gak ada boleh sih sepena. Tapi ketika kita targetnya bisa kurban, mumet dulu loh. Sakit paham. Tapi ketika kita itu bersama Allah, berarti yang lihat yang lakono Gusti Allah, kabeh Gusti Allah. Semuanya akwan, semuanya makhluk akan tunduk. Wong iku lek kadung cinta ngendat wis gak peduli apapun. Uhibbuka la arju bidzalika junnatan wala attaqina wa anta turadu. Nah niku wong sing cintai ngoten anune. Uhibbuka I love you. Weh. Saya cinta kamu. La arju bidzalika junnatan, tidak ingin siapapun yang menghalangiku. Wala attaqina api neraka pun saya tidak takut. Wa anta turadu, karena hanya engkau yang ku kendaki. Niku syiir yang majzub. Nah, makanya semuanya tunduk. Boleh sekadung cinta temenanan. Waduh teko. Lane wong sing ngaku pan berat karo sapa Padi. Sapa? Sudarjo sing mobilnya di Meli Palen. Sampai kok konon gandok truk dilalui. Kepingin teko, kok ketemu-temu akhirnya bakar mobil, pegel sana. Niku teko apa Tangerang udah gini-gini. Cikarang. Seru niku ngudak golter iso teko. Kalau sudah kadung tidak ada yang dilihat, hanya dia saja. Apa itu tunduk. Ini kalau orang itu yang dilihat hanya Allah, jadi Allah. Semuanya tunduk. Wis. Cuman kita bisa mendapatkan cinta nang Gusti Allah itu tidak langsung bisa, kecuali kalau dikasih oleh Allah Ta'ala. Hanya saja ada istilahnya itu ada terapinya, hasilnya ya belum tentu. Dengan beberapa terapi melewati beberapa jenjang, yaitu berapa makom yang pertama kita harus sabar dulu, tapi sebelum sabar harus tasabbur, merdi sabar, kapunya ya dibetah-betahno, wayahe petengku bengi urusan tangi ya dibetah-betahno, adem ya dibetah-betahno sampai kita sabar. Nggih. Nah, lek pun sabar. Kita gak duwe apa-apa ya wis sabar. Wis sabar. Sesuai lah ya kulino ta kulino biasa. Sabar. Nanti kalau sudah bisa sabar, nanti akan bisa naik pada jenjang seterusnya, yaitu qanaah. Orang itu kalau tidak sabar gak bisa qanaah. Lek wis qanaah terus akhirnya bisa masuk jenjang waro. Lek wis waro akan bisa masuk jenjang zuhud. Kalau zuhud bisa masuk jenjang tawakal. Kalau tawakal bisa masuk jenjang taslim. Taslim jenjang tafwid, wis kengenek Gusti Allah tok wis. Nah, ngoten. Hakikah. Makanya di sini dikatakan untuk tingkat pertama sabar atas apa yang dikehendaki Allah. Mati urip apa jari penger sabar.
melarat sabar, suki sabar. Nah suki sabar itu ya pun maksudnya sabar seperti hanya kewajibane wong sugih, ngoten lho. Ora sabar terus marang ngoten dipek dhewek itu berarti wong gak sabar. Kalau nanti sudah sabar terus kena ridho niki tengah-tengah ridho dengan karepe pangeran. Golek wis ridho wis penak, akhirnya adalah kita sudah masuk di karepno karo pangeran. Gini ku tidak pernah kita memaksakan diri untuk melaksanakan, tapi malah justru tidak bisa kita cegah. Misalnya niku kadung wis cinta nang rondo wau, tidak bisa kita kendalikan. Kita kendalikan nggak harus kepengin takoi. Mari makan, aku mau makan ingat kamu, mau tidur ingat kamu, mau apa saja ingat kamu. Kenapa kok bisa seperti ini? Karena kita wis kadung bimurodi. Dekar beda ini, ngeten. Ini pun gak enak kesel, gak enak apa punan. Kita bendung ketika ketemu gak bisa. Wis kadung niku niki sing didhawuhna kali Gusti Allah melalui hadits Gusti mata qarabal abdu ilayya binawafil hatta uhibbah. Orang tidak mendekatkan diri kepadaku Allah dengan kesunatan kecuali sampai aku cintai. Kalau Allah mencintai, fa idza kuntu ahbabtu kuntu sam'ahu yasma'u bi wa basaru yabsuru bi akhirih, maka yang didengar hanya Allah, yang dilihat hanya Allah, yang dikerjakan Allah, yang dilangkahkan kakinya hanya Allah. Kaya niku wau lek pun sampean wis ketok wis gandrung nang sinten memang rondo teles ni marga Paradus ditawani perawan yo ora krungu, diseneni bapak yo ora krungu, diseneni sinten mau tidak kelihatan, ditawani pindah kerja di sana dapat pahala banyak, dapat gaji banyak, yo gak dengar, hanya di ngoten niku sing bimuradihi. Wis kok bisa semacam itu lek ngono berarti arifan fal abdu. Iki utawi kawula iku ida radiya. Kawula niku ida sabar, lek sabar terus akhire ridho. Niku sudah tentu. Di jarno wae sampean susah, jarno wae susu kan yo ridho wis pertama ya di mesti-mesti sabar. Kula wis sabar akhire ridho. Kelangan niku sik kae dipawegel ngene. Betah-betahno wis ora usah betah-betahno ae ya. Ya ora usah muring-muring apa. Lama-lama kan wis sabar lah. Wis ridho, wis gak wis pek-pek wis ora perlu ya, ora peduli ya. Yo ngoten. Nah, engko lek wis ridho, wa idza radiya karena bimurati kalau ridho kepada Allah, ridho dengan Allah. Ya apa jare kono dimurati apa yang dikehendak. Wong lek ridho jajal sampean lek kadung cinta. Adi asale panjenengan nrimo karo bojone jenengan sing kaya ngono iku trimo. Sabar ae, ya. Seneni ya sabar ya sok trimo ae karo nek. Ya demi orang tua. Terus suwe ning suwe ridho wis penak dipake seneng di sana. Kula wis seneng wis ridho ngoten lha sakniki kamu seneng kabeh to ridho niku. Bimuradi wis apa karepe lah sak jaluk-jaluke di. Lah niku lho bimuradi teng niku. Karepe apa ae wis ngene. Nyawa pun akan ku berikan. Ngoten. Karena apa lek pun radhiya bimuradihi. Akhirnya piye lek berarti apa jare kono kita sudah apa yang dikehendaki kono kita gak iso mendung niku mah wis kadung seneng niku kan gak iso mendung toh. Ketika gak iso mendung fayafna an fi'lihi. Kita ndak sadar bahwa itu perbuatan kita. Wis gak eling perbuatan kita. Kenapa? Sampai nek pun kadung waduh kudu teko wae. Gak bisa dibendung. Ini bukan perbuatan kita tapi ditarik pun aneh. Ora enek usaha ngotot, ngoyo dan seterusnya enggak, betul. Bahkan ada halangan apapun akan diterjang. Makanya tadoat al-aqwal. Betul. Berarti sudah tidak merasa
itu perbuatannya, tidak merasa itu perkataannya, tidak merasa itu kekuatannya, bima syahadahu minal hadrah rabbaniyah, karena yang hadir hanya Allah tok. Nek kaya wong katekan sing hadir hanya Dia tok wis kon ini. Mau makan maka kamu, mau minum maka kamu. Itu kalau di dalam Tuhfatul Mustarsalah konsepnya untuk mendapatkan ke sana tentunya harus mutaba'ah kepada Rasulullah, qaulan wa fi'lan, zahiran wa batinan. Setelahnya itu baru muraqabah dengan wahdatul wujud, yaitu kalimat thayyibah la ilaha illallah, dengan tanpa dikoyiti harus suci, tanpa dikoyiti harus masuknya ambekan, keluar ambekan. Dengan konsentrasi wahdatul wujud, yaitu cara nih menafikan diri kita. Kenapa? Enek maknane la ilaha illallah, aslinya kan tiada Tuhan selain Allah. Napa panjenengan yakin ana Tuhan selain Allah? Kan enggak toh. Tapi kenapa kok dinafikan? Adanya dinafikan itu, yang dinafikan itu Tuhan-Tuhan yang kau anggap Tuhan. Perkara-perkara yang kau anggap Tuhan. Kalau Tuhan selain Allah enggak ada, enggak enek Tuhan itu Gusti Allah toh. Cuman panjenengan sing mentuhankan itu loh hilang ngono kabeh. Lah kenapa kok mentuhankan? Karena panjenengan merasa enek, duwe kepentingan. Ini loh. Nah, duwe kepentingan. Niku merasa Tuhan. Termasuk oleh panjenengan merasa nglakoni kula ora tak tulungi kowe mati. Berarti panjenengan merasa Tuhan. Iki ilangon. Wis aku kudu iso memiliki ini. Nah, karena panjenengan menganggap bisa melakukan. Iki ilangono anania. Aku ilangono. Makanya muraqabah wahdatul wujud dengan cara menghilangkan anania. Nah, untuk menghilangkan anania itu bagaimana? Kok iso kita hilangkan anania kita dengan zikir dan tafakur? Tafakurnya kita dari martabatul insan, jerokno sampai sing akhirnya kita nggak ada. Ya niku sampai 7 martabat nih kok ya. Kasih eling kok. Mulai dari martabat lata ayun. Kadang carane lebokane iki kita kan enek iki menungso kita unggahno. Menungso itu enggak ada. Asline apa hakikate apa awake? Alamul ad. Sing mani lah sing iki asale niku. Terus jadi daging, jadi wis kaya ngoten niku. Asale niku. Mulane sing gawe nek ngono ya ora dadi anak temenan kok ora diwong ngono ya. Terus kita kembalikan kepada martabat yang ke-5. Mani ku apa? Unsur tanah, unsur telo, unsur gabah. Sing dadi niku bukan gabah, unsur gabah. Lha gak percaya? Jajal. Isa dadi munggahnya kan ya mergo iso duwe ngono kan ya mergo mangan gabah, mangan telo, mangan anu gitu ya. Terus di jero dilebokno kono iso dadi gedhe ya mergo dikei sari-sarine gabah, sari-sarine telo, sari-sarine kangkung barang niku ya. Bukan kangkung, nek kangkunge niku ampasé dibuak sing dadi sari. Niki min sulalatin min tin iki ngriku. Sulalan niku unsur. Melalui dakar tanah, unsur tanah panjenengan. Iku martabat ke-5. Terus juga maneh duduk gak enek tanah iki, gak enek apa-apa ning asale apa iki? Roh, martabatul alamul arwah. Mari nang alamul arwah sadurunge apa? Nang martabat wahidiyah. Terus sampai wahdah, sampai lata ayun berarti wujude Gusti Allah. Berarti awake gak enek, ngoten lho. Unggahno terus kan ilang awake. Niku sampeyan pikir terus akhirnya tiba-tiba duduk aku sing enek iki Gusti Allah, ngono lho ya.
Paham enggak? Li angaman krana temesne wong fania kang sirna sapa man al-zalika sange mengkono-mengkono fi'lihi qauli kuwatihi. Kalau kita sudah sirna, sudah tidak ada aneh-aneh kita, tidak ada pekerjaan kita, perbuatan kita, perkataan kita, kekuatan kita, bagi maka tetap sapa man billah, maka sing enek hanya Allah. Jadi ora krana pengerjaan kita tapi krana Gusti Allah. Ora krana omongan kita tapi krana dawuh Gusti Allah. Ora ana kekuatan kita tapi kekuatane Gusti Allah. Niki sing didhawuhna kali Gusti Allah, innallaha khalaqa Adam wa sawwara bi surati. Gusti Allah ndadekno Adam dan Adam ndadekno gambarane Gusti Allah. Kaya dene panjenengan nek ngaca nangge kaca milon terus ketok gambar. Lho, tapi gambar bukan panjenengan tuh, nggih. Panjenengan gambaran Gusti Allah, tapi panjenengan duduk Gusti Allah, tapi ya duduk saliyane Gusti Allah. Makanya gambar niku ketika panjenengan mendekat, gambari mendekat, ketika menjauh, gambar menjauh, ketika gerak, gambar gerak. Hakikate gambar tidak bisa gerak, tidak bisa menjauh, tidak bisa mendekat. Disinilah akhirnya kita akan bisa hilang. Bukan kita, bukan perbuatan kita. Yang mendekat bukan kita, tapi Allah. Kalau kita jauh, bukan kita yang jauh, tapi Allah menjauh. Mulane kalau orang wong gak badan itu jangan ini kasihan kita. Jangan dimarahi, jangan malah justru kasihan. Kenapa? Allah menjauh darinya. Betul. Kalau panjenengan gak jamaah, takutlah. Kenapa? Allah menjauh dari kita. Ini gitu kan? Allah menjauh dari kita. Akhirnya kita malah ada orang sangat paham. Kok entek dulu nih. Fakana apa ana apa? Fakana mengkono apa sambuhu peningaliman apa sarulan. Kalau sampun pengrunguniman apa sarulan peningaliman wa gairuhuma lan liyane sampun wa basar mimma nyatani perkara fi khabari akan tetap ing dalam hadis rupane kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Bahkan asama basara guru iku mimma saking golongane perkara fi khabari kuntu sam'ahu. Kuntu ana sapa ingsun iku sam'ahu penggurune man. Dadi penggurune man iki hanya Gusti Allah tok. Sedangkan bisa mendengarkan apa-apa. Allah dikang yasmau kagum sebab bi kelawan sampun. Maksudnya gak mendengarkan apa-apa, wis gak ngereken belas. Wis gak ketok duit, gak ketok pangkat, gak ketok sembarang barang dulu. Lho apa ditawani wis ora nolek blas dalam atine ora enek belas, ora kepingin dadi pangkat, ora kepingin dadi wong sugih, gak kepingin dadi apa. Memang kita seharusnya gak seperti itu. Ojo kepingin duit, ojo kepingin wong sugih, tapi jadikanlah uang mencari Anda, bukan Anda mencari uang. Betul lho. Dunya goleki panjenengan, tapi ora panjenengan goleki dunya. Lah piye carane? Lah sakniki panjenengan dadi wong sing sukses, dadi wong sing bener. Dadi lek panjenengan dadi petani sing apik, proporsional. Gak usah golek duit teko dhewe niku goleki panjenengan. Nggih, panjenengan iso ndandani motor yang proporsional mulai bagus semenan kena dipercaya temenanan. Ora usah golek duit wong goleki panjenengan ngono ya. Lho nggih. Ora usah panjenengan ngemis-ngemis rono-rono. Biar dia kalau butuh pada saya, pasti butuh pada saya karena proporsional, karena bagus, kena dipercaya. Ngoten lho. Jadi sembarang kok ora butuh menanan digoleki wong ngoten lho. Wong iso tahlil ya iso digoleki berkat lah. Lagi to. Ngoten lho. Pun kelas sekali. Al-Fatihah.